külaskäik podcasti toob teieni Ott Tänaku ametlik sponsor Betsafe. No nii, tervitused taas rallisõpradele. Korsika ralli esimene päev on lõppenud, reedene päev. Juhtus taas väga palju, nii et on omajagu millest rääkida. Minu nimi endiselt Raul Õessar ja teise mikrofoni taga Karl Kruda, nagu ikka. No tere, Karl! Tervitused ka minu poolt, nagu ikka, mis mõtled selle all? Nagu ikka. No selles suhtes, et iga kord on sama paar olnud. Et... Proovime ikka jätkata seda, nagu ikka. Nagu ikka. Tore on olla tagasi, aga paljustki on meil täna rääkida, Raul. Jah, nagu ikka. Et milline päev, et 6 katset ainult, aga sündmusi, juhtumisi nagu palju. Alustame sealt võib-olla algusest peale, ärme siin hakka mingisugust üldist mule ajama, et läheme kohe asja juurde. Esimene katse, kõigepealt olid seal, Ott Tänak alustas esimene, olid tal lehmad seal rajal, seda oli seal Logier kaamerast ka veel näha, kuidas lehmad tagumikud olid. Jah, et see oli, kohe hakkas nagu juhtuma, et võib-olla esiteks ka selline provotseeriv küsimus, et Ott Tänak ütles ralli või seal esimese katse lõpus, et mingisugune 5-6 lehma tuli ette, ta pidi täitsa seisma jääma, aga aegadest me seda nagu ei näinud, et ajad olid täiesti stabiilsed, splittide peal jooksid, et kas ta siis nagu valetas natuke või mängis seda suuremaks, kui tegelikult oli, või mis seal tegelikult juhtuda võis? Täiesti kunagi ei tea, aga kui sa võrdled esimese ja teise läbimise aega sellel samal katselega, teisel läbimisel ikkagi oli 3 sekundit kiirem, et ta võis täpselt see 3 sekundit kuskil seista või siis ta oli lihtsalt kiirem. Aga eks see võib-olla provotseerimine natukene mõnes mõttes ole, et sul on see finiši lõpus täna me päris mitmelt sõitjalt nägime seda nii-öelda toorest emotsiooni siis, mis öeldakse ka nagu vähe teravamaid asju siin erinevate inimeste puhul ja meeskondade puhul, aga nendeni ka kõik jõuame. Seal ma ei usu, et mingit suurt draamat nagu oli, aga see oligi võib-olla asi, mis jällegi nii-öelda nagu häiris ja tegelikult selle on lihtsalt ette tulnud ka neid, et kui mingi asi on nagu tee peal ees, mis natukene jääb silma segama või riivama, et siis pärast seda sul on mõtted võib-olla natuke lennus, et siis see nagu on lihtsalt häiriv. Aga see on ralli. Ja, ehtne näide selle kohta eelmise aasta Austraaliast Andres Mikkelsen, eks ju, kui see traktor oli tal järsku seal tee peal või mingisugune masin on ju pärast seda järgmist kurvis pani välja. Täna kas või seal samal katsel need samad lehmad, Sebastian Ogier põikas lehmadest mööda 2-3 kurvi hiljem ju tegi selle väikese sõiduvea, mille tõttu ta seal 7-8 sekundit kaotas. Ja, spinnas kohe esimesel katsel. Kui rallit vaatama hakkad kõik aeg, siis mõtled, et tegelikult on ikka mehed nii stabiilsed ja et mis siin ikka nagu juhtub, aga terve päev reaalselt igal katsel midagi ikkagi nagu juhtus. Selles mõttes on ikkagi nagu põnev. Aga esimesest katsest nii-öelda ikkagi mööda vaadates, siis tegelikult see oligi nii-öelda Citroenide allakäigu katse, et esimesest katsest peale on see, mida kõik arvasid, et nii-öelda tuleb lööbi ja Ogieri vaheline suur Prantsusmaa võistlus, meistrivõistlus eraldi veel, siis tegelikult oli Ogier ju see, kes veel spinnas, lehmad olid tee peal, aeg oli nagu kehv ja lööbiga ei saanud ka pihta tegelikult teele, vaid sai tee äärtes asjadele pihta ja murdis ära tagumise ratta, mis on nagu muidugi selline kurb, sellepärast tegelikult sellel mehel on seda kiirust ja Hyundai'd võib-olla oleks tahtnud asfaltil kiiresti näha, aga esimesel katsel kohe nii-öelda kõik kaardid maha mängida ja ta ei olnud ka veel ainuke. No Chris Meagil läks ka esimesel katsel seal, ütleme siis ka ratas või ref või velg või mis iganes seal kõik tal katki läks, kõik see tohu-pohu, mis seal rattakaupas lõpuks oli ikka päris nagu inetu lõpuks. Ja, seal tõesti võis jälle selle pildi nagu kokku viia, et väljad on Toyota on nõrgad, aga arvestades kui kaua ta tegelikult selle välja peal sõitis, siis see velg lihtsalt ise andis järgi, aga nagu see oli, ta ise pärast tunnistas ka, et see oli tema enda otsitud viga, et tal oli legendis sees, et nagu et ta peaks kauem hoidma ühes kurvis nagu sees ja arvatavasti sealt see kivi nagu sinna tuli ka ja ei ole midagi teha. Eks Miigil ikkagi juhtub, aga see ei olnud ka ainuke asi, mis tal täna juhtus. Jah, selle juurde veel jõuame kindlasti. Lööb, selles suhtes läks hästi, et tal olid need varuosad autos olemas, nagu eelmises saates ka ju rääkisime, et tänasel päeval ei olnud seda hoolduspausi päeva keskel, kus oleks saanud lasta nagu meeskonnal toimetada, et pidi kõik need varuosad ja tööriistad ise sinna autosse kaasa võtma ja õnneks nagu suutis Daniel Helena oma paksu keere sinna auto alla vedada ja need asjad seal ära parandada, et seda oli nagu tore näha, et vanameitsid ka seal said nagu käed õliseks tehtud ja
hästi õliseks selles suhtes, et tegid asja uuesti korda. Muidugi ma pean tõdema, et kas tead millega, on sul aimu, et lööb on tegelikult super hea mehaanik, ma ei ütle mitte midagi. Mis on kõige huvitavam asi, mis sa arvad, millega see mees on oma auto ära parandanud? Sebastian Loeb? Yeah. No jumal, no siin on, me oleme näinud ju, kuidas siin, ma ei tea, õllepudelite asjadega on asju korda tehtud, aga ma isegi ei kujuta ette, mida sa silmas võid pidada siin. Käigukasti õlilekke või augu käigukastis parandas ära tagumise antitiivast, lõikas mingi tüki välja. Ja siis seal on autodes on selline tsement, nii-öelda poolid nagu näppude vahel nagu tsementi ja siis ta lõpuks nagu plasterdab peale, kas radikale või asjadele ja siis ta kivistub nagu ära. Aga nende kombodega ta suutis nii-öelda auto nagu kasti töösse jätta niimoodi, et õli ära ei lekiks. Minu meelest geniaalne. No jah, kogemuste pealt sellised asjad tulevad, eks ju. Yeah. Aga mitmel mehel juba seal esimesel katsel see suur mäng nii-öelda põhimõtteliselt lõppes, Miik küll kaotas ju tegelikult seal 48 sekundit ja tegelikult näitas järgmistel katsetel väga head minekut, võttis seda aega sealt natuke tagasi ka aga siis hakkas uuesti juhtuma, aga räägime vahepeal sellest, mida sa juba mainisid ka siin, Citroenid, mõlemad, nii Sebastian Ogier kui Esa-Pekka Lappi pidevalt täna rõhutasid katsete lõpus, et nad annavad endast maksimumi, selle autoga pole võimalik kiiremini sõita. Meie siin saates eile rääkisime, et Citroenid võiksid olla ikka siin seal soosikute seas, et siin lööb ju eelmine aasta Citroeniga võitis katseid Korsikal ja võiksid nagu asfaldil kiired olla. Põhimõtteliselt mõnes mõttes koduralli ka Prantsusmaal toimuv etapp. Mis sinu nägemus on, mis seal juhtus, kas oli seal mingisugune üldine seadisüsse pläkk või on seal autoga midagi, vaevalt, et midagi parandamatut mööda on pandud, sellepärast, et eelmise aasta ju põhimõtteliselt selle sama autoga oldi ju kiired. Tõsi, ja päeva lõppedes Ogier ütles ka, et tal on päris kõva pähkel siis, et tema nüüd peab välja mõtlema, kuidas sa saaks selle auto keerama. See oli see, mis minule kõrvu jäi, et tegelikult nüüd tal on 3 tundi aega, et see on see pikk ülesõit ka veel tagasi nii-öelda nagu servisesse, et saaks üldse hooldada seda autot, aga selle 3 tunniga või selleks õhtuks ta peab inseneridega kokku välja mõtlema midagi, et ta saaks need oma mured lahendatud. Ja selle pinnalt ega mõlemal neil olid sarnased nagu küsimused, sest Lappis pinnas ka mingi katse peal ära. Seda meile ei näidatud. Mingist tagasipöördest ütles täpselt samamoodi nii-öelda nagu Ogier, ehk siis minu jaoks ainult see nii-öelda, mis nendel autodel oli, et tagumine diferentsiaal lükkab nii kõvasti, sest ühe kommentaatori jutust tuli ka, Colin Clarki jutust tuli äkki see vist välja mingis punktis. Et see tagumine ots saba lihtsalt lükkab nii palju nina alt ära, et sellepärast ei saa nina nagu keerama, et siis see balanss on seal juba nagu vale. Aga Citroen on nüüd teinud pikalt nende diffritega koostööd ja selle ettevõttega koostööd ja nad on neid nagu arendanud ja ju siis neil mingi küsimus seal sees kuskil on. Ja kui küsiti ka Sebastian Ogieri käest, et mis siis nagu tegema peab, et kas siis servis vähemalt aitab sind, siis ta ütles nagu päris teravalt, et siin ei aitas servis ka enam, et mitte ma ei, ja näed seda, et siis tuli hashtag unhappy Lappi temale järgi. See Lappi virisemine, hädaldamine, selline mis on õige sõna, on torisemine või pahur oleks seal katsete lõpus, see nagu lõpuks ära nagu, tüütama. Siuke nagu sul naabrimees oleks. Jah, et nagu kogu aeg siuke iga katse lõpus tuleb siukse näoga, et ei tea, ei viitsi rääkida. Olen aeglane, annan ennast kõik. Okei, see selleks, et tegelikult mul on kurb ka tõest. No muidugi, kahju on tegelikult. Aru on saada ka. Listis ikkagi 2 Citroen on tagapool ja neil ei ole mitte midagi nagu sinna teha. Just, aga kokkuvõttes päeva lõpuks 6-7 koht nagu nii hull ei olegi, aga see, et selle kummalgi ei ole tegelikult mingisuguseid nii-öelda lisahädasid olnud, et selles suhtes ollakse veel vähem kui minuti kaugusel liidritest, et seal esikolmiku kohad on kindlasti veel võimalikud, kui seal eespool hakkab midagi ka juhtuma, aga see, et seda puhast kiirust ei ole, on ikkagi selgelt murekoht nende jaoks. Aga läheme edasi, Jari-Matti Latvala, temal siis teisel katsel kaotas seal vist 17 sekundit ja rääkis siis pärast, et kuna suurelt jaolt oli tegemist ju uute katsetega, mida siin MM-sarjas kas varem ei olnudki sõidetud või oli sõidetud, aga väga ammu ja selle kohta siis Latvala ütles selle teise katse kohta, et tema legend, mis ta koostas, oli väga aeglane ja selle tõttu see suur ajakaotus tuli, et kas see sinu kui rallisõitja käest küsin, kas see, et kui legend on natuke aeglasem,
siis kas 17 sekundit katse peale on see reaalne? Natuke vähem kui sekund kilomeetri peale. See on ikka reaalne jah, ega selles mõttes, et need vennad panevad kõik seal kõrvade peal otsast lõpuni ja mingi katse peale lõpus ütles Evans, et tead, kõik on nagu hästi clean run, ühtegi viga ei olnud, sujuvalt oleme tulnud ja siis enne kui ära läheb, aga ma ei saa öelda, et ma ei pingutanud. Sellest kõik nad tulevad kõrvade peal ja sealsel puhul Jari-Mati ütles ka, et ta tegelikult kasutas 2015. aasta legendi. 4 aastat tagasi vana generatsiooni WRC auto, no ta ongi ilmselgelt oli see nagu juba vale otsus, sellepärast et kui sul on ees kirjas ka kurv, et nagu sa lähed seda nii-öelda nagu 3. läbi, siis uus auto on downforce'i ja nii-öelda aerodünaamika sõnul ta võib minna tegelikult selle 4. läbi. Aga kui sul on nagu kirjas ka, et sa ei taha ka üle oma legendi nagu sõita, et siis seal on nagu mitu asja nagu koos, sest ta ütles, et ta tundis ennast nagu väga hästi. Muidugi sa tunned ennast hästi. Mugavalt, auto ei libisenud. Ühtegi ohtu ei ole. Läksid poodi piimale järgi, no siis panedki pool sekundit kildile aeglasemalt. Aga kuidas siuke asi võimalik on, et nii kogenud sõitja nagu Latvala, ta on ju M-sarja kõige kogenum sõitja etappide arvult. Sellise asja üldse nagu läbi laseb. No mugavus, ma arvan, sealsel puhul oli see tegemist mugavusega, et ta lihtsam oli võtta selle 2015. aasta legend, mida natukene modifitseerida, võib-olla tegi ka kiiremaks, aga lihtsalt mitte piisavalt. Ja tegelikult see maksiski talle kätte ja pärast seda katset tal hakkaski kõik alla mäge minema ja lõpuks tal veel läks ref ja mida ta vahetas katse peal, mida ta vahetas ka jube aeglaselt, 2 minutit kulus tal sinna, või tal nii kaua autost väljas, ma sain sellest ka aru, et tal jälle on Jari-Mati punktis, kus ta ei teeni väga punkte. Jah, et Tommi Mäkinen ka ju ütles seal WRC teleülekandes, et tema meelest näiteks Latvala probleem on see, et tal ei ole enesekindlust. Et see võib ka nagu probleem olla ja kui sa tõesti oledki katse finish, sa arvad sealt kõik ära teinud hästi, kaotad 17 sekundit, vaatad tabloo peale, siis ega see enesekindlust juurde ka ei anna. Aga selle refi vahetuse koha pealt me oleme viimasel ajal näinud üha rohkem, kuidas tegelikult sõitjad sõidavad selle katkise refiga lõpuni ja ta ei hakka seda vahetama, sellepärast et see vahetus ise on juba ju ma ei tea, 1,5 minutit miinimum põhimõtteliselt see ajakaotus, mis sa sealt saada võid, et ma ei ole küll selle Latvala intsidendiga nüüd nii täpselt kursis, et mis seal nüüd juhtus, et võib-olla seal ei olnud võimalik normaalselt edasi sõita, aga võib-olla ei oleks pidanud üldse hakkama vahetama selle refiga. Ma arvan, et see oli katses suhteliselt alguses ja tegelikult jah, samas oli küll, ta ütles seda vist, et ta oli juba kaotanud ja selles mõttes, aga see oli niisugune slow puncture, nagu ta ütles muidugi. No jah, aga seal katse lõpus tegelikult oli veel juttu sellest, et see Stewart siis nii-öelda korraldaja, võistluskorraldaja või kes seal nii-öelda raja üks kohtunik, kes ta oli katsunud mingit teist refi, mis oli ka toss. Et nagu aga viimasel katsel samas ta ei kaotanud selle tõttu aega. Me autodes on kaasas sellised väiksed paagid, need jalgratturi need surveõhupaagid, et nagu kui refid külmad on asfalti peal slikkidega, nendele just nagu juhtub rohkem ka, et kuna see karkass on nii-öelda nagu väiksem, õhusisu on nagu väiksem, et sa kõigag lased rõhku refidest maha ja sellepärast refid lähevad soojaks. Üks, et kui sa nii-öelda pikalt oled kuskil pidanud seisma või ootama, et siis refid vajuvad tössiks, et siis sa pead nagu täis tagasi pumpama. Et need on nagu, need võisid olla lihtsalt asjad, mis aitasid tal viimase katse nagu ära minna ja võis kuskilt ka imitseda, aga see on ka just spekulatsioon, sest mina annan seda informatsiooni edasi, mida mina kuulsin, aga autodes see ongi kunagi refi vahu ja need asjad tegelikult sul mingi varu peab nagu olema, et kui sa lähed 5 refiga, siis sul peab olema võimalus ikka kuidagi ennast nagu ära päästa, sest kui sul 2 refi on puruks, siis sul on mäng läbi selleks päevaks. Just. Aga räägime tänasest ralli liidrist, Elvin Evans, M-Sport Ford Fiesta, suurepärane sõitsis täna, minu poolt küll müts maha tema ees, kogu päeva oli tegelikult, esimest katsest alates oli ikkagi väga kiire, vahepeal küll jäi seal Tänaku selja taha nii-öelda seal üldarvestuses, aga lõpuks ikkagi viimase katse järel kohtunike abiga sai siis taas esikohal, et kõigepealt tema poolt kindlasti väga, väga super sõit ja tuleb rääkida sellest viimase katse juhtumist ka, kus ta Chris Meegi taha kinni jäi. Kindlasti, aga nagu peatuses selle esimese teema juures, siis tegelikult Elvin Evans on see aasta sõitnud väga hästi. Ta on leidnud endale enesekindluse, ta on kiirem ja tegelikult kõik etapid on ta küsinud esikolmiku aega ja katsevõite ja kõik asju. Ja ta ka teistpidi presenteerib ka Ogierile kohe, et ise läksid siit Fordist ära, et ma siis rahulikult siin toimetan sellega, et mine sa jälle võitle uue tiimi eest. Aga
jällegi ikkagi ainult Evansi juures siis peatudes, sest tõesti mul on selle inimese üle nagu super hea meel, kes sealt Walesi metsade vahelt tuleb ja nagu me siin eile rääkisime, mida keerulisemaks muutuvad tingimused, siis seda paremaks Seven muutub ja nüüd ta on nii palju ennast arendanud, et ta ikkagi on nii-öelda igapäevastes tingimustes on ka ta nagu täiesti konkurentsivõimeline. Ja kõige parem mul on siin puhul öelda seda, on hea meel, et ma selle vennaga rinda pissin 2016 aastal ja ma ikka olen teda võitnud. Endal on ka tuju positiivne, et mida paremini Elvenil läheb, seda parem on mul ka meeleolu tegelikult. Põhimõtteliselt on Karl Kruda praegu Korsika ralli liider. No selline tavaline kommentaator ma nüüd küll ei hakka olema. Selles mõttes mees on nüüd sõitnud pikalt edasi ja sellel hetkel, kui mina temaga koos võistlesin, oli tema 2 hooaega sõitnud Vertsuga. Mul lihtsalt oli juba see nagu väikse poisina hea tunne, et ma sain sulle paar korda maasikasse panna. Aga no see Miigi taha kinni jäämine, no ilmselgelt seal Chris Miigil ei jõudnud see signaal õigel ajal siis kohal, et tal keegi selja taga võib olla. Noh, Miik ütles ka pärast katset seal, et noh, kui ta lõpuseni jõudis, tormus kohe autost välja seal Elvini ees vabandama ja mida kõike veel ja ütles pärast, et näilik. See tundus nii näilik. See minu jaoks tundus see lihtsalt lollus. See kõik need, see oli hästi läbimõeld, aga no ma olen võib-olla nagu spekulatiivne nendes hetkedes. Sa ei näinud, ta oli 56 sekundit, ma mõõtsin sellele, ta oli 56 sekundit taga. See ei ole reaalne, 56 sekundiga nagu korra ikka peeglisse saadud, arvestades, mis tempoga sa sõidad. Ja tegelikult, mis ta siis ütles ka katse lõpus seal mikrofonides, et ma ütlesin, et Seb Marshall siis ütles, et Stuart, et annaks 3 minutit. Sa oled Prantsusmaal. Sa ei saa Prantsusmaa poes croissanti hommikul kätte, kui sa ei räägi seda keeltna. Et kuidas sa siis Stuartile selgeks teed, et anna minut? Kas on siis niimoodi, et need, ütleme, need inimesed, kes peavad seal suhtlema võistlejatega, need ei räägi inglise keelt? Ei, nad isegi, kui Mehhikos oli see Rally the World Medicumi teema, nii-öelda, kus aidati neid inimesi ja tema, see mees, kes rääkis, oli või nii-öelda peaarst, ralli korraldaja peaarst ka ja siis ta oli see nii-öelda healthcare inimene ka, kes enne rallit ringi käis. Ta rääkis inglise keele sõnavara oli tal võib-olla 100 sõna ja enamus käis ka ümber nii-öelda nagu arsti teaduskonna põhimõtteliselt. No. Et nagu rallidest ja ega need inimesed, kes seal teeres, need võetakse tavalisest küladest, võetaksegi nii-öelda nagu volunteerid, vabatahtlikud, kes aitavad seda rallit korraldada, sest nad on nii hullud rallifännid. No. Aga ega nemad keelt ei räägi. No. Igal. Mina olin väga pettunud Miigi peale, lihtsalt puhas lollus. Aga no ma saan ka aru, et nagu nüüd kui on 3 tundi tagasi sõitmist, et siis kui mina oleks nagu MM-is võitleksin oma meeskonna eest, siis noh, võib-olla sa kasutaksid sükest karti, kas see mingi hetke pealt muutub ebasportlikuks? No eriti selles suhtes, et noh, see oli ju ette näha, et sellise asja puhul noh, see aeg antakse tagasi. No jah. Aga no, seal on jällegi, noh, sorry segan vahel, aga seal on muidugi ka see variant, et noh, kui sa tahaksid eriti süke läbimõeldud ja kaval olla, siis noh, kui sa Evansi sükses olukorda paned, siis noh, mine tea, mis ta võib teha seal. Me nägime ju eelmine hooaeg, kuidas Ott üritas seal Miigist mööda sõita on ju samas olukorras, eks ju, üks kohas, kus ei mahtunud 2 autot kõrvuti. Et see, kui sa tekitad juba sellise olukorra, siis sa kunagi ei tea, mida Evans võib teha. Et noh, kui väga sükselt... No seda ma räägingi, noh. Sellepärast oligi täielik loll, noh. No selles mõttes see mind häiris selles spordis lihtsalt jobu. Puhas jobu. Ma igaks juhuks ütlen lihtsalt vahel, et mina ei usu, et Miik midagi meelega tegi selles olukorras. Aga noh, kui sa niimoodi ütled, siis sellised väiksed kahtlused võivad tekkida. No siin räägiti ka, et Miik on Evansiga suur sõber ka ja no ega Tänak ei vaja ju tegelikult seda, et Evans mingisuguste rõvete räpaste nippidega sealt ära võetaks. Võita sa tahad ikka puhtalt. See on nagu genuine võit. Ma ei ütle ka, et Miik tegi midagi tahtlikult. Aga ma lihtsalt ütlen, et ta ei takistanud selle mitte tegemist. Noh, jah, ütleme seal need vandenõuteoreetikud võivad taas oma mingisugused kalkulaatorid ja asjad seal hakata välja võtma, et kui eelmine tapp oli seal oli ka... Ogieri ümber käis mingi asi. Mustaks muutub see mäng juba siin nende meeskondade vahel. Aga kuidas, küsin üks küsimus, et kuidas võimalik on, et Miigil siis see nii-öelda teade kohale jõudnud, et selle, noh, see Rich Millener, M-spordi boss rääkis ka, et vahel on keeruline nagu katse ajal tiimidel sõitjatele siis mingisugune sõnum edastada, et kas see oleneb, neil on mingisugune raadioside, eks ju tegelikult, kui sul mingi hädaolukord on, siis sa pead ikkagi ju väga sellise usaldusväärse sidevahendi abil saama rääkida.
tegelikult nad peaksid saama otse nii-öelda nagu raadiosse ühendada ka, aga seal ongi see case, et kui seal on kui see on stage mode'is, siis võib-olla sealt ei tule raadioside nii-öelda nagu läbi, et raadioside nii-öelda helistana või nii-öelda antennidega helistana nad omavahel saavad siis, kui nad on nagu ülesõidu nii-öelda mode'is. Aga seda on varem räägitud, et siuke asi peaks olema võimalik ja seda peaks saama nagu teha ja nad meeskonnad vist saavad teha, miks see läbi ei läinud? Kahtlane, aga kas see nagu üldse suunati? No ma kindlasti arvan, et seda nagu tehti, aga seal tegelikult on lihtsalt Korsika on ka nii mägine, et see informatsioon tollel hetkel võib-olla lihtsalt niimoodi ei liikunud nii lihtsalt nagu läbi ja teine on see, et ega see võib-olla autos nagu teistpidi ei näe ka, et ega Chris ikkagi proovis oma autot elus hoida ja servicesse tagasi nagu jõuda, et seda rallit rahulikult nagu jätkata ilma superrallita ja ega kaardilugeja ei saa kõrval oma tööd tegemata jätma, sellepärast et seal viskab ainult kurvi otsa nagu peale. Aga kas autodes ei ole siis mingisugust väga valjud pasunat, millega saaks selliseid asju seal teinekord lahendada? No parema jala all on kõige valjum pasun. Sest seal lihtsalt tegelikult on vanast ajast tegelikult seda nimetati force majoriks, no, sa ei saa midagi nagu teha, tänapäeval on nagu meediad ja otseülekanded ja see lihtsalt nagu ilmselgelt sa annad selle aja tagasi, et selleks nagu austab seda sporti. Kunagi oli ikkagi selles mõttes, kui sa mööda tahtsid saada, siis sa lüksid eest välja lõpuks. No. Kui sa ikka nagu pikalt mind ei näe, siis lükkadki minema. No seal jah, teleülekandes ka seal ikka kõik läksid juba ekstaasi selles asjas. Õhutati Evansit, et pane ikka väike kõks ära selle ja saabki aru. Aga mõtle, mis tal endal seal autos on. Ega nagu paar korda on näha, kuidas ta kiirendas lähedale, et nagu panna see kõks nagu ära, aga ta ei teinud seda. Ta ikkagi nagu suutis ennast kontrollida. Sest ega tema teadis ka, et ta saab tagasi, aga nagu ma ütlesin ka teistpidi, et kõik me teadsime, et see aeg nagu tuleb tagasi. Millises formaadis, kas rohkem või vähem, see on järgmine vaidluspunkt alati kõikidele. Aga minu jaoks 3 tundi inimene sõitis ka veel pärast nii-öelda peab sõitma tagasi service parki ja lihtsalt nagu keeb ühte seda sama asja, et nagu kuidas sa ei näe. Vaatad ja kõik aega tavaliikluses vaatad peeglisse ja kõik aeg ju näed autos ja selja taga. Muidu rallit sõites sa ilmselt ju peegleid ei kasutagi absoluutselt. Tavalist etapis. No jah, okei, Miik sõitis seal, eks ju, väga aeglaselt ja nii edasi, aga silmanurgast äkki vilgub. Jah, kui sa tead, et selline võimalus on olemas, et siis sa tegelikult peaksid ju aegalt ikkagi korra niimoodi piiluma, aga ütleme siis nii, et kõneainet meil on. Jah, kõneainet meil on ja Evans tegelikult käitus väga küpselt selles olukorras, ei hakanud riskima, ei hakanud pushima, ootas oma hetke ära ja käitus nii-öelda turvaliselt. Ja jõuamegi tagasi sinna, et see mees on see aasta väga terav ja ta endale kinnustab ikka, selles mõttes on ta praegu tegelikult number 4 mees, 4-5 mees ja tegelikult ta ikkagi hakkab ähvardama siin ka esikolmikut. Just. Ja nii et 4,5 sekundit Ott Tänaku ees siis edu pärast reedest päeva, Thierry Neuville 9,8 sekundi kaugusel. Neuville tegelikult väga kuidagi vaikselt nagu hiilis sinna. Täiesti, ma mõtlesin täpselt sama asja, kui ma täna seda asja vaatasin, et Neuvillist ei ole kuulnud ei vingumist, kõik on rahulik, kõik nagu enam-vähem toimib, sõitu väga pole näidatud ja kutt istub rahulikult niimoodi, et hingab kuklasse. Ta on ikka natuke nagu negatiivne olnud, ta ei ole siuke nagu rõõmusalt seal katsete lõpus, et see Hyundai ka nagu ei tööta nii hästi, kui ta võib-olla tahaks, et sellest on räägitud ka siin, eks ju, sel lool, et Hyundai ei ole võib-olla nii hea, kui ta võiks olla ja nii edasi, et see aga tal ikkagi, tal oli natukene muhelus oli ka näos, sest mingi katse lõpus ta ütles, et mul ei ole seda tunnet, aga eks vaatame järgmist katset, Et selles mõttes ta teab, kus ta on ja ta ongi selline täpselt nagu hoiab ennast nii kõvasti ründamisstaadiumis. Ja ta ütles päeva lõpus, et ta natukene tahaks rohkem pidamist, ta tahaks nagu kiiremini sõita, et ta teeb nagu kõike hästi, aga tal ei olnud ühtegi viga. Ta on Otist 10, mis ta ei ole isegi 10 sekundit Otist maas. 5,3 sekundit maas ja tema ja Ott Tänak sõitsid täpselt ühte stiili täna. Elvin võib-olla pingutas mingi hetke pealt rohkem ja sealt on ka see 4,5 sekundit edu ja need 3 mees on siis nagu 4. kohast on 26 sekundit ees. Clean run, mitte ühtegi viga, aga kõik teadsid ka, et nagu selles mõttes, et on imelik. Ja pingutasid ja mis ka siis päeva lõpus meie enda Ott ütles, et mul tegelikult oli vasakus amordis on nüüd mingi jama sees, et hoiad hinge kinni nagu päev otsa, et nagu kõik nagu toimiks, aga teistpidi ta on alati neid asju nii-öelda enda teada nagu hoidnud, sest see on maailm samamoodi, et meie siin spekuleerime nagu õhtul nüüd.
pärast seda, aga terve päev oleks nagu räägitud ja eks seal on nagu erinevaid asju nagu välja tulnud ja no ütleme, et kui seda kõige keerutatakse ja teised sõitjad, noh, on ikka ka raske siis keerata, et siis pigem sa nagu tegeled oma asjaga ja hea meel on nagu tõdeda, et see mees tegeles täna oma asjaga. Ei ole vaja kõike ka välja rääkida, et kui sa ikkagi töötad mingi asja nimel, ralli võidu nimel, et võita maailmameistritiitel, siis tuleb teha seda nagu mingil määral üksinda. Jah, väike Jott WRC minut ka siis siia lõpetuseks, selle rallijutu lõpetuseks praegu, et midagi väga rõõmustavat meil seal ei ole. Roland Poom hoiab siis 6. kohta, mis on okei. Ken Torn siin viimasel katsel on tal ka midagi juhtunud, me praegu siin ei ole veel välja uurinud, mis igatahes viimasel katsel kaotas ta üle 10 minuti ja kui ta alustas seal päeva juba 5-minutilise trahviga, siis kokku on tal kaotust 16-10 ja kindel viimane koht praegu jätkavatest JVRC sõitjatest. 5-minutilise trahvi ta sai sellepärast, et ta tegi shakedownil avarii, sõitis ninaga vastu Kalju Servet, me korra alustasime ka, et kumma sa siis valid, kas alla või üles, et tema valis üles ja sellega kahjustas mootorit nii palju, et enne starti pidi mootori ära vahetama, aga see tähendab automaatselt 5 minutit trahvi. Just, ja kui see viimase katse 10 minutit ära võtta ja see 5 minutit ka, siis tegelikult see kaotus ei olegi väga suur, annaks talle nii-öelda puhta sõidu pealt 4. koha, aga eks ilmselt seal 10-minutilise kaotuse juures on ka mingisugune avarii või mingi sükke asi on ilmselt mängus. Aga minu jaoks on väga hea üllataja on Rolts. Rolts on jube hea töö teinud koos Keniga. Ken nagu tõesti kahekesti, nad kaotsid esimesel katsel 1,5 minutit refi purunemise peale, mis oli kõikidele siin saatus nagu miikidel ja maailmakuulsatel nimedel. Siis tegelikult päeva lõpetavad nad Korsikal esimest korda asfalti peal 2 minuti ja 12 sekundiga kaotavad siis esimesele kohale, mis on super hea tulemus nende puhul. 1,5 minutit ref maha arvutada, oleks kindlad 4. Eks arvatavasti ikka teistel inimestel on ka juhtunud, aga nagu targalt sõitnud ja tegelikult ta on sõitnud ka Keniga võidu siin mingitel katsetel, et ta on ikka Keni nagu võitnud ka ja tema on esimest korda. Super töö Roltsile ja Kenile ja ka teisele Kenile me soovime muidugi edu, sellepärast et sa pead sealt tagantpoolt hakkama natuke tagasi ronima. Jah, äkki mingid katsevõite ründama, aga eks see ka siin lihtne ülesanne ei ole, aga Roland Poom jällegi nagu Rootsis, et rahulikult vaikselt teeb oma asja ja lõpuks küll need teised seal eest ära kukuvad. No seal taga tulles on see juba nii-öelda nagu maratoni vormis, sellepärast et need suured autod ees ikka lõhuvad nagu ära ja see ei ole nagu ütleme, et seal selle väikse putukaga sealt tagant järgi tulla, see ei ole väga lihtne või see ei tundu, see ei ole üldse nii lihtne, ma seda ütlen. Just nii et kiirelt homne stardijärjekord ka, siis Ott Tänak, kuna ta päeva teise kohaga lõpetas, siis alustab WRC-dest eelviimasena, Elvin Evans siis kõige viimasena rajal asfaldirallil, tähendab see teadupoolest seda, et see just kõige parem uudis ei ole, aga loodame, et see liiga palju ikkagi Tänaku sõitu ei mõjuta. Ma ütlen positiivne, sest homme ühel katse peal on 6, kõige pikem on katsel siis 47 kilti ja homne päevani üldse 180 kilti pikk. See on 2 Eesti rallit ühes päevas, lihtsalt ütlen. Ja seal on ühel katsel 47 kildi, seal on 6 kilomeetrit selline, mis on pool asfalt, pool kruus, mägede vahel, Korsikal. Jumal tänatud, et ma seal ei ole, aga ma soovin neile ka selles mõttes edu, sellepärast et millisteks tingimusteks see läheb. Ja tegelikult nüüd Oti mõistes, et ta tuleb nagu eelviimasena WRC autodest, siis pigem on positiivne, sest esimene vend, kes seda ründama peab, on ju meil Jari-Matti Chris Meek tegelikult isegi. Jah, kes selle päeva viimasena lõpetas. Chris Meek läheb esimesena, Jari-Matti läheb teisena ja mees, kes ütles, et talle sellised stiilid üldse ei meeldi, et kui sul asfalt tee valmis ei ole, siis ära seda katsesse sisse pane, oli Sebastian Loeb, et talle need siuksed tingimused üldse ei meeldi. Õnneks ta ei pea seda esimesena proovima, lähevad proovima 2 Toyota meest ja siis vähemalt on see informatsioon siis nii-öelda kui seal midagi juhtub, siis nii-öelda jäljed on näha. Just. Läheme edasi BetSafe'i nurga juurde, panustamisnurga juurde, tuletamis meelde uue kliendi pakkumist, mis endiselt kehtib, kui BetSafe'is endale konto teed ja panustad seejärel vähemalt 10 euro eest, vähemalt 1,5 koefitsiendiga, siis BetSafe annab selle puhul omalt poolt 25 eurose tasuta panuse ja sellist asja saab siis teha 4 kuul järjest, ehk siis kokku võimalik 100 eurot tasuta panustamisraha endale võita. Ja kes siin värsked BetSafe'i konto endale teevad, siis nende sama WRC koefitsientide peale tasub panusid teha, siin on
päris kõne valik juba olemas üleval, neid Korsika ralli koefitsiente edasi saab ennustada siin Ott Tänaku kiiruskatsete võitude arvu, praegu vist täna tuli 1 vist, jah. Siis järgmise kiiruskatse ehk siis 7. katse võitjat, esikolmikusse jõudmist siis üldse, võitja autot, mida kõike veel. Võib-olla mina toon ühe huvitava koefi välja, siit saab ka nii-öelda head to head, ehk siis mees mehe vastu panuseid teha, et kes parema kohaga ralli lõpetab. Thierry Neuville versus Elvin Evans, Neuville 2,45, Evans 1,50. Kuna see vahe on tõesti 9,8 sekundit ainult Evansi kasuks. Neuville, kogenuma sõitjana, natuke sellisema stabiilsema sõitjana, see 2,45 tundub lihtsalt väga hea väärtus, et seda mitte kasutamata jätta. Ma nõustun, ma täielikult nõustun. Minu kõige huvitavam koef, mida ma siit loen, on, kui Otil oleks mega äge tunne ja ta võtaks homme kõik katsevõidud ja pühapäeval peaks ta võtma ainult ühe. Nüüd lõpuni välja, et ta peaks võitma kõik katsed, niipidi siis 100. Pole paha. See on lihtsalt, see nagu imponeerib natukene. Aga siin on tegelikult nagu teisi põnevad asju ja tegelikult ralli võitjate puhul esimestele meestele panustusest tegelikult on ikka nii-öelda sama sinu mõistes siis Thierry Neuville'i peale on ta, et ta üldse võidab, kui ta Evansist eespool on, kui ta Evansi võidab ja selle võidab, siis tegelikult on koef 5, mis on nagu hästi. Ja nagu sa ise ütlesid, siis ta on niisugune salakaval rebane ja ta on täna täiesti vagusi istunud seal kuklas inimestel. Ootab oma võimalust. Ootab oma momenti, Ja see on, tegelikult on huvitav on siin kohe surfata. Just. Aga meil ei ole väga aega siin surfata, saad on juba vaatad rekordpikkuseks või rekordpikaks veninud. Võtame kiirelt meie küsimuste rubriigiga ette ja ühe küsimuse jõuame siis täna võtta, selle on esitanud meile Christopher ja küsimus kõlab siis selliselt, et täna oli ka näha, et näiteks Sunini autol oli see nii-öelda pardakaamera siis esimese ratta koopa sees seal kuskil ja filmis siis ilusti sellisest külje peal toimuvat ja Christopher tahabki teada, et kuidas see pardakaameratega tegutsemine seal käib, et kas iga meeskonna juures käib mingisugune spetsiaalne tiim neid timmimas, seadistamas, asukohta muutmas või on need ralli algusest lõpuni siis kogu aeg puutumata ja mis juhtub, kui need siis küljest sõidetakse või mingisugune probleem juhtub ja kas siis nende asjade paigaldamine on ainult selle eraldi mingisuguse seltskonna teema või tuleb meeskonna endal ka, rallimeeskonnal endal nendega kuidagi tegeleda? Ei, meeskond mitte kuidagi nende kaameratega ei tegele, et selle jaoks on eraldi meeskonnad ja nad käivadki nendes kinnistes parkides, reegruppides, on nende nii-öelda ajad, kui siis nemad võivad astuda nendesse kohtadesse sisse, vahetada akusi, vahetada kaamera positsioone ja üldisel kõikidel muudel aegadel on nende puutumine keelatud. Ja kui midagi kaob ära või katki läheb, siis on loomulik kaduma. Just. Nii et siin... Ja sellega ongi vist soomlased teevad, see on Nepp äkki. Nepp Finland. Nepp Finland. Soome maffin ikka igal pool. Jah, kes seda ralli otseülekannet üldse toodab, nii et kui mingisugune probleem on, siis süüdistage soomlasi selle osas. Üle lombi, jah. Kiirelt siit laevaga saate mõned sõnumid teile saata. Igatahes, aitäh, et olite meiega. Kui veel küsimusi on meile või siis ka Ott Tänakule, siis tasub saata aadressil 6kaik@delfi.ee. Ott Tänaku küsimustele vastab siis Betsafe abiga Tänak ise, nii et kui teil mõni selline kaval või hea küsimus on, siis andke tulla ja parim küsimus peaks siis ka auhinna võitma, nii et meile võib niisama küsimusi esitada, meie siin nendest auhindu ei jaga, aga kui midagi väga-väga head tuleb, siis mine tea. Kõigile jah, me kõigagi ei jõua järjest vastata, aga aegamööda me ikka võtame need läbi, et võib-olla peame varsti tegema lihtsalt küsimusti saate. Just, et selline küsida võib kõike saada. Just nii, igatahes kuulake meid ikka Delfi taskust, sealt saate ka muid huvitavaid podcast'e kuulata ja jälgi ikka Delfi otseblogi, nii et meie siit täna lõpetame ja oleme juba homse väga pika ja loodetavasti põnevust täis päeva ootuses. Kindlasti, ma ei saa mitte midagi muud siin väita, tänud kuulamast. 6 käik podcasti tõi teieni Ott Tänaku ametlik sponsor Betsafe.